M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikondeni pano pa tiyankhule na Ambuye lero la Mulungu la 29 pa chaka pa 19 October 2025. Komano la Mulungu lachitatu la mwezi wa Oktoba tumapanga chaka cha chibalalitso. Ndiye lero tupanga chaka cha chibalalitso, ndipo mawu athu akuchokera mchaka C kapena kuti ESC Mission Sunday. Chibalalitso cha mpingo chitsime chake C. Mawu oyamba atsiku lathu lero akuchokera m'buku la Prophet Yesaya mutu wa 56 kuyambira ndime 1 ndikupitirizanso 6 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Ian Novahiwa Chidyaunga kuchokera St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu achiwiri akuchokera kalata ya Paulo woyera kwa Timoteyo mutu 2 kuyambira ndime 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mai Celestina Mame kuchokera Kulimbi Cathedral mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wabwino uchokera pa mthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera mutu wa 17 ndime 11 kenaka kupitirizanso ndime 17 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Namboma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Chauta akuwuza anthu ake kuti muzichita zabwino ndi zolungama, chifukwa ndikuwombolani posachedwa. Chipulumutso changa chiwoneka. Chauta akutinso akunja amene aphatikana ndi chauta mpaka kumgwirira ntchito, kumkonda ndi kumtumikira, amenenso amalemekeza tsiku la Sabata osaliwononga, nasunga bwino chipangano changa. Ine zawafikitsa ku Ziyoni, phiri langa lopatulika. Zawapatsa chimwemwe nyumba yanga yopemphereramo. Zopereka zawo zootcha ndiponso nsembe zawo zinanso zazilandira pa guwa langa. Paja nyumba yanga idzatchedwa nyumba yopemphereramo anthu a mitundu yonse. Chauta amene amasonkhanitsa Aisraeli onse obalalika akunena kuti zasonkhanitsanso anthu ena kuonjezera pa amene adasonkhana kale. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a kalata yoyamba ya Paulo kwa Timoteyo. Iye amafuna kuti anthu onse apulumuke ndipo kuti adziwe choona. Tsono choyamba ndikupemphani kuti pakhale mapemphero opempherera anthu onse. Mapemphero ake akhale opempha ndi othokoza Mulungu. Muziwapempherera mafumu ndi onse amene ali ndi ulamuliro, kuti tikhale ndi moyo wabata ndi wamtendere. Tizitamanda Mulungu pa zonse ndi kumadzilemekeza. Zimenezi nzabwino ndi zokondweretsa pamaso pa Mulungu mpulumutsi wathu.
Iye amafuna kuti anthu onse apulumuke ndipo kuti adziwe choona. Pajatu Mulungu ndi mmodzi yekha, nkhala pakati mmodzi yekhanso pakati pa Mulungu ndi anthu, munthu uja timati Khristu Yesu. Iyeyo adadzipereka kuti akhale momboli wa anthu onse. Umenewu udali umboni umene udaperekedwa pa nthawi yake. N'chifukwa chake ine adandiyika kuti ndikhale mlaliki wake ndiponso mtumwi, wophunzitsa anthu a mitundu ina mawu a chikhulupiriro choona. Sindikunamatu ayi, ndikunena zoona. Ndikufuna kuti paliponse amuna popemphera azikweza manja awo kwa Mulungu monchitira ulemu, mopanda mkwiyo kapena kukangana. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Yohane Woyera. Pa nthawi imeneyo Yesu adapemphera kwa Atate, adati, ndili kudza kwa inu. Ine sindikhalanso pansi pano ayi, koma iwowa akhala pansi pano. Atate Woyera, asungeni iwowa m'dzina lanu limene mudandipatsa, kuti akhale amodzi monga ife. Muziwapatula ndi mawu anu kuti akhale anthu anu. Mawu anuwo ngoona zedi. Monga munandituma ine pansi pano, inenso ndiwatuma pansi pano. Ndipo chifukwa cha iwowa ndikudzipereka kwa inu, kuti iwonso akhale odzipereka moonadi kwa inu. Sindikupempherera iwo okhawa ayi, komanso amene adzakhulupirira chifukwa cha mawu awo. Ndikuwapempherera kuti onse akhale amodzi, monga inu Atate mmakhala mwa ine ndi ine mwa inu, iwonso akhale mwa ife. Motero anthu onse adzakhulupirira kuti mudandituma. Ulemerero womwewo umene munandipatsa ndiwapatsanso iwowa, akhala amodzi monga ife tili amodzi. Ine ndikhale mwa iwo, inu mwa ine, kuti akhala amodzi kwenikweni. Motero anthu onse adzazindikira kuti munandituma ndinu, ndipo kuti mmawakonda monga momwe mmandikondera ine. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale anga okondeka, lero tupanga chibalalitso cha mpingo, Mission Sunday. Mawu unena kuti mission amachokera ku Chilatini mittere, to send. Ndiye kuti chaka cha chibalalitso cha mpingo, Mission Sunday, chaka cha atumwi otumidwa. Ndipo uthenga wa chaka chino wa la Mulungu la lero akuti atumwi amene ala chiyembekezo pakati pa anthu. Atumwi amene ali achiyembekezo pakati pa anthu. Tichita mokumbutsana kunena kuti Mulungu adatilenga ndi cholinga. Adalenga munthu aliyense ndi cholinga.
ndipo cholinga chimene adalengera anthu Mulungu sachitaya. Adalenga munthu chifukwa cha chikondi, ndipo atamulenga munthu uja, Mulungu yekha amadzulula kwa munthu uja, kudzulula kwa munthu uja kuti amudziwe. Ndipo akadzulula munthu uyo namudziwa Mulungu, munthu amene kuyankha kupereka response, kumukhulupirira Mulungu, kumukonda Mulungu, kumumvera Mulungu. Ndiye atayamba kumumvera Mulungu, atumikire Mulungu, ndipo kenaka pakutha pa moyo uno adzakondwe ndi Mulungu mpaka muyaya. Cholinga cha Mulungu ndikugawana nafe moyo wake. Ndipo Ambuye Yesu adabwera pansi pano, adalika za ufumu wakumwamba kuti anthu tidziwe za ufumu wa Mulungu, kuchiza odwala, kuukitsa akufa. Zinali zizindikiro chabe funa kuwaonetsa anthu nena kuti mphamvu zonse zilimo mu ufumu umenewu. Ndipo Mulungu ndiye mwini mphamvu zonsezo. Kwa Mkhristu aliyense ali ndi udindo umene adaulandira kuchoka pa ubatizo. Pali mafuta amene timadzodza ubatizo ana uja wakulu, timadzodza pa chipumi, mafuta a krisma. Ndipo timanena kuti ndikudzodza mafuta oyerawa kuti uzitumikira limodzi ndi Yesu Khristu, uzaleka mthenga wabwino. Tili ndi udindo, tinamudziwa Mulungu, ifeyo Mulungu yoti mulalike kwa anthu onse. Mpingo tikatenga pachichewa liwu loti mpingo ndi gulu la anthu, ndipo mpingo umayamba ndi anthu awiri. Ndikuti mpingo woyambirira atangolenga Adamu ndi Eva, mpingo udayamba, banja la Mulungu. Ndipo tonsefe tuchoka m'banja limodzimodzi la Mulungu omwere. Nthawi zina zake tikamageza zowalika mthenga wabwino, timageza kuti ndiwalika mthenga wabwino mutchalichi chine ndimapemphera kwa anthu amene ineyo ndimapemphera nawo mpingo umodzi. Ayi, uthenga wabwino timatumidwa kuti tilalike kwa aliyense, chifukwa Mulungu afuna aliyense wolengedwa kuti adzakondwe naye kwamuyaya. Ngakhale malembo ena timaona Aisraeli kumayambiriro amabwera ndi chiganizo chonena kuti Mulungu ndi wawo wokha, ndipo anthu a mitundu ina salina ugawo wopulumutsidwa ndi Mulungu ayi. Koma tikamapanga advance m'Baibulo muja timaona kunena kuti Mulungu kudzera mwa aneneri osiyanasiyana, ngati lero mmene tawerengera prophet Isaiah akuthandiza kuti azindikire kunena kuti cholinga cha Mulungu kuti aliyense, munthu aliyense, wamtundu ina aliyense akakondwe naye mpaka potsiriza. Lero singakambeza mitundu ya anthu osiyanasiyana yokhayi, tizikambanso za mipingo. Tifanira kuti ma institutional churches alipo ambirimbiri pano. Mulungu sayang'ana kuti uyu ndi Msilamu, Mulungu sayang'ana kuti uyu ndi wa Seventh Day, uyu ndi wa CCP, uyu ndi wa Mbonika, ndi wa chani. Chimene Mulungu akufuna, uthenga wake ndi umodzi. Tizindikire chikondi chake, tizindikire kunena kuti umunthu wathu umafika pachimake penipeni, pa ungwiro, tikavumira chikondi chake. Ndipo uthengawo afuna kuti aliyense awudziwe. Ndi udindo wa ifeyo a Khristu
lero la mulungu la chibalalitso tikukumbutsidwa chaka timapanga chaka ichichi kuti tikumbutsane za udindo umene tili nawo tiyenenso kufalitsa uthenga wabwino wokamba za ufumu wa mulungu. Ndipo tidzionera kuti the mission of the church si munthu wina wakayi, the Trinity ndiye amene ali ndi mission imeneyi. Ifeyo tingogawana nawo mission imeneyi. So tikakamba za mission, chibalalitso cha mpingo eni ake ndotatowera. Ifeyo tindi gawo lathu menemo. Si anthu onse monga ndanena dzulo pa chaka cha Luka Woyera kuna kuti amene tili ndi mphatso yolemba zinthu zomveka bwinobwino zoti angathe kuwerenga ndi kumudziwa mulungu. Si tonse amene tili ndi mphatso yoyima pagulu numayankhula za mulungu zogwira mtima, si tonse. Komano mu chibalalitso chimene cha mpingo muli zigawo zosiyanasiyana. Ena amalalika uthenga wabwino kwa anthu nkuzindikira kuti kuli mulungu kudzera ku ntchito za chipatala. Ndi anesi, ndi adokotala. Koma amene amamulandirira patient ndi kumuthandiza mchipatala muja, munthu amachoka kunena kuti ndamuona mulungu, ndamuona mwandani, ndamuona mwauja amene amandithandiza kuchipatala. Alipo anthu ena akugwira ntchito ku nyumba za alendo, koma chisamaliro chimene amapereka kwa anthu kumene kuchako chimatha kuwaonetsa anthu ena chithunzithunzi cha mulungu. Alipo anthu ena ndionena kuti amathandiza mpingo njira zosiyanasiyana. Ndapita kwina kwake kumene naona mayina chipupa chonse mu cathedral, ndeni mafunsa kuti mayina amene ndachana kuti mayina onsewa ndi anthu amene adathandiza zonse zimene muziona mchechi muno ngakhale kumanga tchalichichi. Amene wawa ambiri adamwalira. Koma anthu akumapita mtchalichimo kumakapemphera upeza muzaulere za mulungu, kuzamitsa moyo wawo wauzimu. Chifukwa cha wina wake amene chibalalitso chake cha mpingo adachipanga mwenjera imeneyi kuthandiza kuti akweze malo a mulungu oyenera wina aliyense ukakhalapo ndi kumudziwa mulungu mozama. Choncho ndinenanso kunena kuti aliyense ali ndi gawo lake mu chibalalitso cha mpingo. Ngakhale ana ang'onoang'ono ali ndi gawo lawo. Achinyamata ali ndi gawo lawo. So lipotsero mpano timakondwerera Carlos Acutis, mnyamata amene adafaliwa chichepere koma wafalitsa uthenga wabwino wa Yesu Khristu mu njira yake. Lero lino pokondwera chaka chimenechi aliyense afufuze mtima mwake kuti gawo la ineyo pa chibalalitso cha mpingo likhala liti, tilinga liti. Ambuye Yesu akupemphera mu uthenga wa lero, ndipo mulimve pempho lake. Onse akhala amodzi monga inu Atate ndi ine tili amodzi. Mukhale mwa ine, ine ndikhale mwa iwowa kuti tikhale amodzi. Choncho mulungu afuna aliyense amudziwe, amukonde,
amutumikire, ndipo tonse mopanda oyang'ana mtundu ina uliwonse, ndipo tonse mopanda oyang'ana mpingo ina uliwonse tikakondwe naye mpaka muyaya. Amen.